Itu pulang tadi hujan, bagaimana? Tae' disola nasang kumua napokadamo Ambe' tadina kumua iato MLC-na, ianna denmo sanga mai ma'tudunga bongi ko da'mo ta daka-daka penai. La kupamaleso duka lako to matuangku sola nasang pa'rapuan, kumua nakua kada to matua, ianna kita patamai dapo', tae' talantayanni tau iato. Tonganraka to? Oh, terus semangat. Oke. Pena tumua. Mamana Rina. Bapakna Adi. Mamana Bunga. Alai dolo. Dona Rombe. Alai lano. Ya, tensi. Tensi. Jadi bisa kan pakai tensi le. Bisa apa lah, alai dolo saba. Mamana Koe. Biar, lale dolo tina manakko, sama nomo. Iamo na tae' kutana to, ke susi to mai. Sibakku mupa. Mamana tinu e. Bapakna Elda. Apa ya? Masih hari itu. Ya, betul. Ya, te. Nenekna siapa nih? Nenek Tanu. Di leso-lesonnya to. Ambe'na Tinu e. Oh, di kuara kakabuyur. Dia lepo sare kita lagi. Oh, nak buat kamu lepo sare dah. Iya tu baik itu orang ni kan aku kuat kamu itu. Susi tu. Dari bani tu aku ke tabe aku tisara makan tu makan. Masih lu yang lu na butuh nambah lagi nala sipul nala apa? Iya tu. Iya, ni apa tu yo? Bayi bene sipurek si yo bayi siapa ngela tu? Iya. Ketan lu jong mai. Dek mana betul? Oh, siapa tu Roy? Mana Roy e? Oh ya. Saba'. Susi itu to, mbele itu. Saba' buda itu sunu itu jong mana gua arkan. Ya mau kukoni kode bang itu ni baik kan. Nenekna Darno e. Saba' buda ko itu sunu itu jong mana. Yo, buat kami lakar kali ini ni lamben itu le. Kan, sesuai kami, aku kuat. Mamana Elpan e. Pan, iya tu. Yo. Bapakna Rombe. Alai dolo. Anu, ya mau ku kuat ko menghina sama to. Coba iya tu apa isu sih? Syuting itu tuh begini. Ya, mau lu iya. Iya mau ku kuat ko menghina to. Berta. Iya, aku salah itu sini, tiba-tiba itu lalam bu itu nih. Ya. Waktu masih itu muka lagi itu maaf ya. Oh. Buat mentang lima boy ke kali. Iya. Kira-kira gila. Kira ini. Iya te. Tae' apa nalandi te mai anakta, to mangura, bang mamo dolo. Coba kita bangun tiri to. Ato e. Beda le tapi e. Indo'na Laso. Ne' Ura. Ambe'na Pare. Ambe'na Darno e. Ambe' Ita e. Tarik ya, bela itu. Wah, tabe na, kila mimbo aku te mangu, kila marah kula kobang, aku te kula kosa. Apa lah? Apa kula nak kula? No, ada tu apa e? Tapi ikutan itu ada aku. Tongan. Ambe'na Cici e. Kusanga langi' rapa' di dalam dia. Rapa' ku jantung. Bapakna Asra. Salah sia. Salah sia te. Ambe'na Rante. Berehanna. Dona to e. Ambe' Nipa. Mage e. Bena bane. Mana ne? Pak. Bapakna Deni. Dona Ewin. Dena Ono e. Lope. Balik lagi bersama channel kami. Sama ke mama. Oke. Ambe' Nani. Ini bagus deh. Ini si gadis, gadis. Mana gadis? Dudung e. Bagus-bagus. Soalnya lu foto, foto. Mara, foto, foto dulu. Satu, dua. Di samping. Ya. Ini pi gadis-gadis. Bege. Bagi. Bena ajo e. Oke, gadis ya. Mungkin ramai kamu dulu, gadis. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Mantap. Di konten no, Biki. Mama na Lus e. Satu kali, Om. Foto. Satu, dua, tiga. Beta to omang ya. Oke. Oke, ada lagi. Posting, Om, posting. Oke, nanti. Ada mi kamu lihat tuh foto-foto? Nggak ada, Bang, foto. Nggak ada lah. Oh, nanti pi masih banyak di sini. Belum pi. Bisa dikirim, Om, di WA. Masa. Mari e. Nah, dulu, Bang, punya muka nala. Bapakna Loren e. Bapakna Keren e. Ambe'na Obe. Indo' Ruben e. Indo' Ruben. Oh, bisa kirim di WA. Bisa. Nggak usah kita kirimkan. Iya, jangan kirimkan. Jangan gitu. Ambe' Dea. Oke. Bagaimana, dingin satu aja? Ini. Bapakna Eri e. Saya dari Seke. Oh, dari Seke. Ya. Ya. Ini, ini mama Romi. Ini mama saya yang tinggal di Tongkonan Seke. Tongkonan Layuk. Tongkonan Layuk Seke. Tongkonan Layuk Seke. Ya, bukan tongkonan biasa ya, tongkonan. Di mana Tongkonan Seke itu mempunyai adat yang dipakai di daerah Bapakna Lisa. Kalambunan Kulla' disanga inde te. 13 buana. 13 buana. Ya. Jadi iatu mintu' ada' diala nasang lan mai Tongkonan Seke. Mari to. Bapakna Melke. Kalau kita di jembatan, belok kanan, naik ke kelurahan. Naik ya, baru belok kiri naik. Oh, belok kiri naik. Dekat kantor kelurahan. Oh, ya. Palion, daerah ke Palion. Ah, tidak, belum, belum, Tamparan, belum, Tamparannya. Masih kelurahan. Oh, masih pusatnya Tamparan. Pusatnya Tamparan. Bena Ipan e. Jadi kami punya Bapakna tradisi, kebiasaan dari Tandiri Lambun, inde te Kalambunan Kulla', piranga buana? 13 buana, iato diala nasang lan mai Tongkonan Seke sebagai panutan, sebagai pedoman. Ya, jadi segala sesuatu yang kami lakukan itu tidak boleh di luar dari tradisi atau tongkonan layuk Se'ke. Begitu. Dan saya punya mama ini begini. Ya, waktu saya masih kecil, memang sering ini. Ya, tapi sekarang tetap begini ya. Semoga Tuhan memberikan umur yang panjang dan khususnya diberikan kesehatan. Sudah 80. Wih, sudah luar biasa. 80. Tetap diberikan kesehatan. Iya, iya. Papa Lewe. Iya. Halo. Jere. Kalau pas pakai apa? Oh, dari kakak Bella mak more mak foto sama. Lepa lah apa? Bella Dewi. Ande Anel. Foto kamu selalu dulu. Oh, iya. Iya, kenang-kenangan tuh. Satu, dua, tiga. Oke, ya. Ande Anel siapa? Om Pit, terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Greta. Sudah meluangkan waktunya 2 hari untuk meliput kegiatan di acara Rambu Solo'. Chandra. Mama kami, Mama Rapa di sini. Ya. Dan Om Pit kalau datang di daerah sini, jangan datang sebagai tamu, tapi datang sebagai keluarga. Oke, baik. Pandita. Iya, iya. Wah, rusak. Memang kalau Ada dolo tulas apa? Saya budak. Dorong apa? Nah, kita masih menunggu kepala kerbau di Nah, biasa apa, Rita? Halo, guys. Halo, guys. Adi, coba salam dari Chandra. Kata, mana tiro kita? Ya. Oke, sudah. Tolong, nah, minta apa?